Gadan ang 30 anyos na si Joris Perez Iquirillo kang barangay Villanaga City. Matapos na maaksidente ang pigmamaneho kaning pick-up sa tinampong sakop kang barangay Amlungan Ragay Camarines Sur. Poco mas o menos alas 8:45 ning aga kang Sabado, Pebrero 25. Sa impormasyon kang Ragay Municipal Police Station, gikan pang Manila ang biktima asin pauli na kutang Naga City. Mantang pigbabaybay ang nasambit na tinampo. Aksidente subot na puminutok ang sarong rida kang pick-up. Rason nga ni mawaranin nining kontrol sa manibela asin magbaralagbag sa tinampo. May mga dala po sir na yung mga pakwan po baga. Bali po yung pa po nakapabigat po sa sa sasakyan nila. Bali po ini pong pangyayari, may man pong ibang nadamay, talagang self-accident lang po so nangyari sir. Naidara pa man kuta ang biktima sa ospital, alagad daina uminabot pang buhay. Maswerte man na nakasalbar sa aksidente ang duwang pasahero ni Perez. Nangunyan ang nagpaparayray pa sa ospital. Tapos so duwan niya man pong passenger, si Mark Dalis Carpo, 33 years old, taga Naga City, tapos si Jeric Francisco del Castillo po, taga Calabanga, Camarines Sur po. Bali mga niya man po, mga barkada niya po. Sigun kay Police Corporal Abraham, bako na bago sa inda ang siring na aksidente, partikularmente sa nasambit na tinampo. Kaya importante nang gad ang dobling pag-iingat. Siring man, permi man pagreparon ang mga pigmamanehong bikulo antes ang pagbiyahe. Urog pa kung harayo ang dudumanon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.